Poltronieri volume 1 studio numero 25 tempo 4 quarti semi minima a 60 bpm Do Mi Fa Sol Do Mi Re Do Si La Sol Fa Mi Si Re Do Mi Do Sol Do Si La Re Do Si Mi Re Do Do Mi La Sol Si Re Do Fa Mi La Sol Si Do La Si Sol Re Do Mi Fa Sol Re Sol Si La Sol Mi Do Si La Sol Re Sol Si La Sol La Sol Do Sol Do Mi Re Si La Fa La Sol Fa Sol La Si La Si Do Re Mi Fa Sol La Si Do Re Do La Fa Mi Re Re Fa La Re Mi Sol Mi Fa La Sol Re Mi So Fa Re Mi Do La Si Ma Mol Andeho China La Si Ma Molate Ace de Le FOL e quindi